Kipa umin, khoto khanglai team hon, masela, ngainom tah isahpeh jiuvin, amaho chunga kipa thu kou uve. Tuni pi jongle, nungah phatah le mou hoitah hinpe insung mite ho, mou insung mite hi khat hin kilo ta diu le. Mou te ho, mou nu ji ji, mou te, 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 te. Hong gam bol ho ting te. Mou te khat hin kilo ta diu, mou te, te, si, si. Hai, ba, be, be, te. Tu tau le. Amaho jal a tunai nungah hoitah hin nei ho. Kipa ume. Tunai pi jongle, keiho fellowship ma, lamkai chapang Pathen jal a kalse kipa umin, amaho sese khat beh kit na diu, fellowship lamkai ho. Hai si ti diu. Hai pa lam diu te le. Amaho hi, keiho fellowship le khomna lamkai ho ni. President pa lamkai na, ni keiho kipa ume. Chan chan hin tin. Tuin, pabung te pha, amu te pha ding ting, tiken ko ya sa lan tin, aban le, chairperson nu, hung kila pe ding na la, ke bi ding tole tu tiken ko khan ko ne. Chu, chang sa sa ti ka hung hung ding ji le, kunu la chu ka ja ji. Na ning na ma ding gen lo bin, na ki hung ding nu me ti ji. Ti na lang. Minute 5 lang ka ti ve. Ahivang a, lui khuan chang ha, hai a, hai bang bang chu tha ngoi ding ni ti, nam chang ve ni ti. Kipa thu chang khat chang ni ve chu. Ni sin ni ti. Kipa min, chu chang, Lim khat in upa, chapa, naupa, sopipa, lim tin hung ve in. Ding hao, keiho insung mi hin, ka nung kum na vai, hou neo, hou neo, ne neo, ne neo, ka ti ve. Tuna hi atam jo a hi ding hao, minung kikha e. Hou neo in, Pathen min a, dan thenga jinei in tupna jal a, hung mite koma, kithumna, hetsahna in pe dungjuiyin, insung mite le, hung mite in, hiche program kan la, kan gong khom uvin, thumna le taona toh thu in, Pathen taona sangin tuni hin, Phat aman ta dam sa in pe ta in, tabang phat pha peu le, damna pha peu, Pa Pathen loupina le thangvahna, pa chan a pin sa pe ve. Ani na kipa, um ta in, tuni in, insung mite in, tuni a, chate neo, kin thiam, kin man ni kin a ngailut chan a kou khom ho jouse. Kong na hoi le jouse nang khom uva. Tuni program ni jong ding ta a, nangho jouse jal a i man thei ji uvin. Nangho jouse chunga houbung min kipa thu kan sei. Kipa thu na chu khat. Neo chunga ka ga sei ka nom in. Chang khat chang ni cha hin le. Tunia hi, asana khang bei ni jong, tha ni jong tha. Kichenna nikho theng ni jong tha. Jinga kipat a kho, Pa Gimkhou, Nu Chinneilam, Nu Pastor khat chu an chu hon ve ta. Hichun hon neo hi, acheng khom, agi khom, houin sung khat a kai khom, tong khom, thang khom kahi jing uvin. Ahin kho thusim hi, aneo a pat a, hung kihe ji chu neo cha chunga kipa thu ka ga sei nom ama hi, chapang phatah. Kipa piu tah ahi. Pasal ho le tang le tuni pasal ho ni thei soh kei diu. Kum 12, kum 13 hung phah lai tah a hung ko phah hung. Te som, ipi ko phah phah lai nung chang a ti hung. Sei theng le ko ma nung ma de. Hiche lai tah khu, hiche lai tah khu, ji le cha hi, nung ning ma ding gel lou va, kimo, ji nei nom jeng, bo phut phut a sia kiche nom lai tah, lungchang in hung, aman gam lai tah, neh le don, ahilou ahile, thil phalou lam, bailam tah in jop nom lai tah, ina nei. Ahin tuni ka naopa Ginkho hi. Ichoise chu ahin jop, mi atam ngan jila hung kikhel atam. Ama kitanna neilou beh in phatchan hung peng thei in. Houbung a tahsan tui lutna hin bol in. Khanglai sung hin active tah in hinkho amang in. Houbung sunga jong, panmun phalai lai hung kimang in, mipha, mi kitup in. Kathei lou pah uvin lang, haosa lang hon jong, ju kalot manga adin pen president dinga lapi kit nu. Ata hi ke khat na kihong kai ta. Houbung toh, haosa lang hi. Houbung toh bang chu chi chi thei talou ding. Houbung ha hi kachan le thei ta. Tikan na ngai ka kihui le thei ta. Hichun mipha hi jin, kipa um jin, kipa thu neocha kaga sei tuni jong houbung in. Thupha chu dungjui ding, amamo a aman ding le, asan akhang hah na toh kipana jal in sung hi, houbung in 20,000 kan, hiche hi kan peh le kei pat kichai ding hitan. Abana nute ham, khanglai te ham chu, bang chu kan chon pai diu hitan, hiche hi, peng tin, kapan kichai ding um, kasei khel, kabol khel, kangai khel lama le, Pakai chu ngai le. Ai, le. Masa, hitabang dan le, phat a eipeh uva, itaonau le ithumnau sanga, tuni nikho a, bu le lei jong imacha um le hela, vannoi leiset boina hahsatna, kho le ja thina man la um le hela, damsel a mi hiche jat a program hon te ho lolhing tah a, eipuilut uva hattu nung pen, Pathen chu amasapen tah in thangvahna kahin pe in. Tuni hin, nute ho, keiho in jong nao, Ginkho le Chinneilam kichenna hi, keiho jong kakipah uvin. Nute, ama insunga anu le apa hi in, houbung mite ho hi in. Chuteng le, nute ho taona jal a, itaona gao in mu jeh un. Itaona gao lolhinna, inaote ni, jani ni pau Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Hitabang dan thenga kichenna le, dan thenga kilhahna umna ding ahin, houbung mite hon, taona amin akidel jingin, chuna chunga hin nute ho in le dehset in, nute ho hin, lhakhat sunga kigin ni masapen nikho. Chate ho, dan thenga kichen, kilha um theina ding ti hi anmol taona ana kineina khun, item a jaovin taona ana kigel toh jingin, hijeh chun tunia itaona gao ho imu ahile akikipah in, hijeh chun avel vel in amani hitabanga itaona ho eilolhinpina ho igel ahile, kipa um kasauvin nute ho in jong. Kakipana jal uvin, thilpeh neocha kapeh nom uvin. Kakipah mama uvin, naote ni jong damsel intin, Pathen in phatthei boh lhon intin, malam hinkho a. Inchen insem lhonna a, vanglutna malsomna, cha le nao hita henlang, nei le gou henlang, damtheina hi henlang, ipi hijongle, Pathen in alhingsetna angaichat lhon hi apeh ding a nute ho jouse hin. Pathen in min in deisahna kahin nei uvin. Chuteng le nute ho jouse kabonchauvin kahung hing thei pouvin. Nute ho jouse chukhel a, secretary nu hin, treasurer nu hin hung doh intin, keiho in jong kakilona dungjui uvin. dangka 5000 hin pe uvin kati chu, keiho phat chaina hung hi in, amani na hung hin tin keiho jong phat ni chan che ta te kipah uve. Chang uvin, tunia chapa Haoneo chineina ding ahin, keiho ME board ten jong kipa thilpeh neocha kape nom uvin, ama jong hi ME board member khat ahin, chule loi teni reception a chom jeh chun, nang loi ho kin nahung pan ding ahi ti jeh chun kei kahung pan ahin. Houbung te, missionary board te in lutphil pe in, Haoneo Tangthing a chineina chunga hin, tamtah kape jou pouvin, 5000 lhingset, lomcha hijongle, kanei kham kham kahin pe diu ahi. Tuni kipa thusei ti dinga kaum jeh in, amasan Pathen kathangvah in. Chule kahung ding lona hi le, youth te in kakipah nau jal a hung ding kahi. Mihem koi hi kaja hile, ikipah jong kakipah e, kakipah e ti kaval isei ding kinei ji poi. Ilhasei jongle kalhasei ti kaval chu seibe pi ding umlou hin poi. Chule tunia golpa Haoneo in, hitobang mipi hijat le kipapi thei marriage abol hi, kakipapi mama uvin khangdong te. Proverbs chapter 22 verse 1 chun, "A good name is to be chosen rather than great riches," ati. Sana dangka sanga minthang kilhen ding ti Bible in asei bangin, tunia kipapi thei a um hi, nikhat thua alunggel le ahinkho man thu hilou. Khanglai a tomngaina le aphat neisun ho khanglai a hin peh a, alung le atha pan a. Kum sot thimpi hi khanglai a lamkai hin tongkhom kahi. Anom a hin tongkhom kahi. Kakipapi mama uvin, khangdong te ho jouse hin. Kaboncha kei hin kahoulim thei pouvin, ijeh a kasei pouvin. Kakipah nau hi, khanglai te ho jouse thalheng a kakamchang a kahi pon ahi. Ama jong, Pathen henga tao kum le, insung mi kipapi thei le, houbung mi le, khangdong te ho jouse kipapi thei kom ahi, keiho jouse a dinga jong, example hoitah khat, sei ding bol diu ahi ti hi kaseidoh nom in kakipapi uvin. Chule, tuni nikho, akichai le hin keiho dinga hi, khanglai hi ama hi tutua vice chairman ahi, hijongle. Keiho lah dinga hi, ama hi, hinkho khat a dinga, chapter thah khat nungai kah ding jeh chun. Lamkai chankhompi ho toh, lim khat kikahpi nom uvin, chule, kakipah uve ti vetsah le, jong kipa thilpeh neocha kanei nom uvin, hichu kipa thilpeh chu General Secretary in join tin, ihung pepi uvin tin chule, lamkai chankhompi ho jouse hung uvin lang themkhat cha jong leu hen. Lim kakahpi nom uvin, mopa hin, monu hin chule, adin khompi te ni, lungset tah in adin khompi te ni, kahin deisah in kahin temin. One, two. Department, amun houbung department hon program tia chomcha cha, chomlam tah a, hun keiya, hun pi thei cheh uvin, lamkai chunga kipa thu kaphong e. Ahinla, ken pu chu kana le, ahen thumai thumai mi ke an phet ti bo. Ken pu chu le, an bol phet song di nai le, nunga ni ka hon ding bo le. Ni ma ni ma so ta na di ti mi la. Ito sa sin te tuin. Pu Dev Mang hi program ana kibol ahi, ahinla computer line kive kipia le, ana suhil kha hinte. Ana kei themmo sa kipoi, kei themmo ahin, kapen ni ngai kathum in. Ni pamo sa pon tin, paita kasei tan, ai pia tuin ama phan pen kating, tuna hung pon na, ding hung pon na, pute, apu, pu yan phan pen kating. Kichou ding le, chang la sa na, nunga hi nei chang a jong pai ni tin, kanei pia le, pu yan ni, aman tap tap ding in, ko nei. Pani. Tute, min lou khat, hitobang. Houbung dan thinga, tin ni ti a, ka kidan na ti mama. Nong tin tin, ka tha si thim the. Man tam ta hi ma, kong le. Ka program ka min kong. Min te ko thim le. Mi kum khat tin ding a. Sapan kai ka sa. Kei le kei ka neo ko se. Thu tamtah sei thei jong kahi poi. La, alou thei lou. Pute hina a, ngan sei thei ding neilou kahi jeh in. Kahung hin mei mei. Thusei thei jong kahi poi. Kei a kon in chapa khat bou kanei in, aneo a kana toh koma umlou kahi. Seina bolna tohna imacha khel thei nailou ahi. Hichun dan leng chol leng, kan chu khel thei umlou ahi phot ahi. Tuchung thudol a hin, kahung kigel dan le kakingaito dan chu. Mi a dingin imacha hi ding jong le, kagel ma na khat chu, kan phondoh ding ahi. Kau neo, aneo lai a, amin kisem ding, kinau a, kana lunggel. Kalim tat thei ahilou vang a, lunggel na lam hi. Thong cha khat, kangaito lam lam hi, jen jun thim a, na gel chat kahi ji. Gin khao masah louna pen tah hi. Gin um tah a, ngaitona le hetna theina, haosa dinga kathei. Keima lunggel. Ama hi sum le pai in, bu le bal in hao dam kati. Chihna themna a haosa ding ti hi ka lunggel. Aneo lai a kin khom in, alet mun, kin kam deu hi, adinmun dang. Ahina bang tah in kahe jou tapon, da, tuni chan gei hin, amin setna le amel setna kahet lou, apha nante ti hi kakinepna jing e. Ti, an tonsuna a chun tunia, hitobang, dan thenga, kin nei thei, kiphatsuina nei thei dinga, hung um ho hi, tup jing ti hi kakigel tai. Tina chung chun chun, abana, kakingaito kit in phat kamu a pat chu. Hiche ipi bol ding a phadem ti hi kagel in. Lhahsea kibop khom lou, ngaidan gel kisei khom lou. Hindan kiha het talou ding ahi jeh in. Ji nei thei dinga dinmun ahung um ta le, tuchen lungchen semna ding ahi. Tunia kapoimo pen a kagel chu. Gin um ta le, kitah le hin pumang dingin. Kasei nom in, kaphondoh nom in, la, nakitah ding dan, nakin um ding dan, ima seiman lou ding kahi in, na aman akiman phat phat le, amu jing thei ding le, ahet jing thei ding in. Vannoi thusim jouse kikimna pen Bible chu ile. Alunghan ni le alungdam le hung mudoh intin, agenthei ni le anopna ding hung mudoh intin, ima jouse kikimna hi jeh in. Chapang cha kei jong le tua hin, mu theina lhom a kei tan Bible chu imacha sim tam lou, he tam lou ti. Inchen simna a ja thei, agol kom lang ja thei, ti ma jouse ja thei pen chu. Kei chang khat chang ni sei sang kin joi ti hi. Ka lunggel ahi. Ti chu, ka min lou la a, ta pen ahi na le. Inchen hin sim ding khat ahi na chun. Kitahna hin ko mang dingin ka deisah in, le. Thilpha, na pha tong ding le, u le nao toh, kingai thei dingin, ka deisah in, hichun, ka gel dan, ka ngai dan, tunia, mol tah jong leng, ka sei jouse hi sei kit ding phat um talou ding ahi jeh in, chomcha kan sei ding tin, tuin, tu dinmun a i nao lam bang lou ahin, aneo pen le anu bou toh hung kai ta. Naote dang ho jouse hi, mun chom gam chom a um ana hi ding. Aneo pen nu jong chu, jan hi hapta lah chun, Lungpi le Rakhun admission toh ka bol na, tunia school kai tan kit hi. Hung thei kit poi. Jan lai in, apa neo hung lhung in, apa neo toh, anu toh chun, ngailut in chen chen khat na ding, thilpeh neocha kan nei nom. Jeh u teng le chun, kei chate ho, anai koma ho in jong, neocha present ka pe nom e ti, ti chu, Kamabana kan sei ding, thusim ding tin, kisei tamtam le thusei them lou in, loi le u le nao ngaina, ngai lou le, hethem thei lou, hethem thei lou, sei lou kha in tin, chu, min lou tina ton le, mi mo kan bul jong le, a pen na, a pu na khat, mi pu ka hin a chun. Ka min mo chu a kichai thei ka pu in, ka nei lou ka chala chu a kichai thei ka pu in, thil ka gel ho le, ka gel ding na ho chu. Ding na thai le, adam le, sa la nao lou in neng tin, in chen, an sim ding a chun. Ka loi le, Ka neo chun, bel neo khat, an chen sim khat na dingin, a chon in, kitahna hin khu, a gel doh jing theina dingin kan Bible khat. Kan choi in, tui, hung hon in lang, phat jong ka lusot nung, lu pui, a ban ban in ka hol doh te. Amen. Udia kona holimna le. Ati kona sei no chan chu in ti ba amen. Tuin chan la sa ana nunga ni chang ni man ni tin. Ti masang chun hiche program a main program ti si kan tol ding. Insung mite ho kisai lam tah le phat thum ho hi, akhatna a, DM Veng a pute ahin, anina a, grade na, Gingko classmate ho ahin, athumna a chu club ho ahin, hiche kan toh kan ding ahi. Nang a ham ni lang tuin, nunga hi ngai chong, Pathen ma chan si ko. Amasapen in tabang pha pha in musoh Pathen thangvahna kahin pe in. Mi tamtah in amu nom a, amu jou lou, hitabang kin loupi tah a, hin mu thei a, hou neo ahin, ulam ahin, amani kajana kape in, amani jal in Pathen kathangvah e. Pathen vahchoina dingin, atheng chungnung kichenna, ti la hin sa nge. Adam Evi khang Tuin moleuva phat hi hin pe kating. FFBC Fellowship lang hon pe kating. Phat mang dom na lai le amo kin pe rin te hun. Fellowship lang ho phat pe kating. Phat pha, phat hoitah eimusah u Pa Pathen thangvahna le loupina kahin pe masapen kahin. Hinle anina in Pathen le mipi jabolna chang kigopna kichenna hin bol chapa neo le chanu Chineilam chunga kipa thu kaseiyin. Athumna in ngailut umtah sopi Longthang le inneipi a kona gilou a malsomna Pathen thu dungjuiya kinei thei jongle Pathen thu dungjui tah a hin bol thei dinga ahin phondoh u toh kilhonin, tuchung kibolgohna kin a jao thei dingin i kiloikhomna Fellowship of Fundamental Biblical Baptist Churches Manipur tahsanna a tohkhomna, geldohna ahin nei lhon a, kouna ahin nei toh kilhon chun Fellowship Working Committee ho kabonchauvin hung lha jou hih jongleu, nei kounau khohsah nei a chun ngailutna lentah pumin kahung kalsuan uve ti chu Fellowship thalheng in kahin phong masa in ahi. Hijongle, Longtang teni insunga kona itobang thil um hi hung doh thei kamu le, kakipah lheh jengin, Thengasi, Bongphajol lang kaga geldoh in, kalungthim sunga hin, kahung kipat til lai u, atum beh a kasei dingin, ministry hung kipat til lai a, Thengasi, Bongphajol langa Pakai jengna kahin toh bom ho kahin geldoh na hile, chate lah a itobang kapha hung so ho hi, kei changseh louvin, insung changseh louvin, houbung sese, khosung sese louvin, fellowship i kiloikhomnau level pha a, chan pha a, Pathen loupina domsang thei hung ho hi, seijou lou, fellowship thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Hijongle tunin thil tamtah sei ding um ding pon, ti Demveng houbung le houin hi kavet teng le, Demveng sunga nungah gollha ho dingin thanom um kasa lheh in na. Gollha bol bol ta ding, holy marriage bol bol ta ding hi, min sei beh jongle, atup atup thei mun chu ahi. Hichun thanom um tah hi tunin, chapau le chanu in asubulhit lhon in, fellowship lamkai ho, chuteng le youth lamkai ho, nute lamkai ho, kahung kou soh kei uvin tuni, gari ni a hung ding kabol uva ahile, loi le gol ho hi, tulai hi program kakibichil lheh uvin. Kaha che mun jeh u chun, ahipoi ti hi kahung dong ken jeh uvin ahile, tuni hin department jouse a hin, ni ni thum thum bou kahung jou tauvin, hijeh chun ipi jongle, tuni fellowship te hin, iga bol jiu, hite nangho hi, kum thim ani, iga bol kha tapouve, hijongle, nikum, kum masa chun, ana kibol jing kha ni ani khel in. Tilai chun, belsa khap 10, pasal marriage, holy marriage nga ho hi khap 10 ana kipe jin. Numei ho hi akineo jep gel in, khap 8 hi ana kipe in. Hijong chu kum tamtah hi hiche ministry, man, tia ana kiloikhompi uva pat ana chepi jing chu ana hi. Hijong hi kala teng le, thinglhang jep ma kiche teng le, lamkai ho dingin, themkhat ano pha jep me hiti ji chun, ti chun kum masa chun, abelsa man ding jeh chu, asum in pe tho taute, ti kinoptona dungjui chun, delegate ho thupha dungjui chun, tun jong hiche envelope khat, sum tamtah chu hilou ahi na, belsa khat man jeh chu, i fellowship in, i thupha seipau chu, amau ahaosa jep in, amau avaisa jep in, amau houbung hiti bol jep in kiti umlou, kibang chet a kite a kibol ahi, ajeh chu, kum khat sunga gollha, golvah, kin a iche nau hi, atam atam e Pathen jal in. Tilai kum 10 a jong khat beh ni hi um jou lou ahi. Tun kum khat sunga hin kipi chet in lamkai ho, hiche kin hi kajui jing ngai ta jeh chun, hiche thilpeh hi, tunin chapa ho neo, kilom tah a, kineina, golvah anei toh, thei toh kilom in, fellowship tohkhompi, loi teni hung in tin, thilpehna nei ve kate. Tuna. Tin le, kachai le, women ho, chun ho hin, kibol pai uvin tin, hiche fellowship lama, hung kalsonna, kachai le, pai le te. Bang phat pha le phat hoi, Pathen a kijih. Gal jing jong le Pathen in. Ina gal dop jing jong le chate niu, hao neo, te loi sa chenna. Phat pha le phat pha eimusah uva, tuni hon nikho le nidan tah eipui lou Pa Pathen hi jal in masapen in pachatna le kipana Pa Pathen chunga kaphong ahi. Ama ban le, hitabang kin bon loupi tah, kichenna gil tah le thupi tah gil kasa mama in, tunin Pathen sohpun eineipi jeh uvin, ama chunga kipana kasei ahi. Nute hin President pun jong ana sei soh tan, jongle nute hin jal a chomcha sei nom kanom poi. Tuni hin hao neo chanchin hung kisei ho a kon chun itobang mi ham ti chingtah in vela sei in, akijah in nute hon kakipapi lheh jing uve, chapa hao neo te le chanu Chinneilam. Pathen houbung dan thu a hung kituhna, houbung lunglhaina le insunga lunglhaina, Pathen thu banga ikhonna manna jal a, hitabang kin gon loupi namudoh thei ahi ti hi kichen teng a kimu thei le chate ni jal in Pa Pathen kathangvah in amani chu kipana kasei e. Fellowship mana nute ho hin, taona jong kanei jiuvin, anmol taona hi kum khat le ni vei kineina hin, khatvei kilena, khatvei jan khovah chea hin akigel pen hin khangdong te hon hin kho hoitah a man uva, akichen tengpi hi hung hi teng ule, Pathen ahetna ban uva dan thenga ahung kichen diu ahi ti hi kataonau lah a point thupi loi tah khat ahin, Pathen in itiham khat a kanin, fellowship lam President pun sei bangin kichenna hi hung kimat chet jingin, nute ho itaona ho Pathen eisah sanpi jal ahi jeh in avel in Pathen thangvah ute ti kasei nom in, chulai nute hon asei tauvin, hijeh chun tuni hin fellowship sunga koi tabang, Pathen thu banga tuni um a, kongna kimu a nuten jong hiche chun tangbol in, thilpeh nei te kipa, itaonau toh kilhon in thilpeh jong kipa sahnan bol ute ti chu, kanei toh kilhon in tuni hin mi khat sumin thilpeh le le ahung koi jeh in dangka 3000 hi, chate dan thil mi ho kipapina pe ding ti pass ahi toh kilhon in tuni hin tamtah kahung jou pouvin hijongle loinu toh tuni hin WC loinu toh hin vedoh hon un ting chu kiho phat hitan tin, chate ni chapa Ginkhao le loinu jong Pathen thu banga tuni a hi mi jat masang a kichenna hon hi sumil louva Christian hinkho insung nasemna hon hi mite vetjui thei, houbung te lunglhaina, na insung dia kipana, insung semdoh, minu mipa pha hung hi hon in, khonunga hinkho a jong Pathen in nakingailutna hon nasuhphungpeh u hen ti hi kahin sei nom in, nute kasei nom chan chu tin tun thilpeh nei ding ahi tin, kiho phat chan chu tante, bye. Gin kin ho, kin la ma, kin a sei ho, sei sei kin. Hitabang phat pha eipeh a Pathen thangvahna kape masa e. Chule, tuni khoa, kaloipau, kaholpau in Pathen thu Bible dungjuia, jingeina kin loupi tah ahin gonna chunga, akhangthah chankhompi fellowship sunga, aloi agolte ho jouse kakipapi nau kaphongdoh uvin ahi. Ajouvin nute hon aman seitan, ahung houlim masa nute ho taona jal a chu, khangthah ho hi Pathen jal a hi promotion kanpeh toupeh u ahi. Tunia hi ama hi, ajouvin pastor pan promotion lentah ahin petan. Chujongle, kakit jongle phone khat kasol kit diu aumin. Nute ataovin ataovin, keiho hi, nangho tao vanga hi aphat bana reng hung katoupeh kahi jeh uvin, nangho tao jal in Pathen thangvah uvin, keiho jong, khangthah te ho jong, nangho tao vanga hi Pathen loupi kachoi a uva. Chuteng le mipi kipana kahin boldoh thei toupeh u hite kilhon in, hiche tobang hin tongdoh, kaloipau, kaholpau chunga kipa thu kasei u toh lhon in. Youth Fellowship in jong kipa thilpeh neocha kahin pe nom un. Hiche thuchang hi kahin pe nom un. Hin simdoh in kating, kahin simchai ding teng le, kaloipa tohkhompi Evangelist Pu Ngamcha toh hin pedoh lhon in kating, keini phat achaina hiding ahitan. Hiche athu chu hin sim in kate. Memento, beloved friend, Mr. Ginkhao Haokip le Miss Chinneilam Haokip. We present you this memento to say our heartiest congratulations and appreciation for this auspicious occasion of your holy matrimony on this 20 days of April 2023, Thursday. We wish you the very best and wonderful journey as you build your new life together, and may the year ahead be filled with lasting joy as you set out the beginning of the new chapter of life. With best compliment from Fundamental Biblical Baptist Churches Youth Fellowship, Manipur. Hiche thuchang toh hi tangka ha khat hin pe ding kati, envelope a kichun phat le hin min mu ding hi jeh chun ajat hin seidoh tauving kati. Hiche kan nei chan phat le eini pha achan dan tante, kipah uve. Government Fellowship langa kona President pa ahin, nute langa Chairperson ahin, Youth langa President pa ahin, aman tamtah in kipa, kipa thupin, eipeh jiuvin, nute chunga kipa thu kaphongin, tuin program phatcha nai niuvin, photo haosapu phat hin tin, tunin midang ho ki, ama phat hin lou ding tauvin. Masang tabang phat pha phat mai keiva Pakai Pathen loupina chang hen lang. Khosunga hi tun phat hitabang hi ana kingaicha hi, Zorin pi la hon jong jan hon kahin sei tai. Tuni hi jang khat a kagel a ahile, keima mimal hina jong aum pen kakipah in. Ajeh chu haoneo ahin, hao ahin. Jang khat a insung hahsa genthei te hi vang hin Pathen khut lang hi akhohsah uvin. Inchen louchen sem kiti hi kati dingin. Tu ilunggel tabanga hi kitoi ding hile, ken jong kabol nom masat pen vang chu, tuni thil kibol hi hiding ahi. Langkhat a cha le nao hin nei ding, inchen louchen hin sem ding ti hi thil neo ahipoi. Hia chu Pathen adoh masat uva, Pathen dan toh kitoh a kalan son pau hi. Hoilang khat a hahsatna kitoh hon lang, lopna kitoh jongle, Pathen a kingai jouna, lungmonna kinei ding ahi. Langkhat a tuni vanthenga kichenna hi keiho hin, um kasei hi kiphat lam jong um kasa. Ga kimo seisei hen lang hile, program hi, tu kichenna program hi jamkei kichai jeng hen lang, ipi ham, aning akom kah hi umlou hel in kichenna program hi kichai jeng hen lang, second session lang ham, ahiloule in mun program ham khat ahin, houlimna kinei le, pai ding ham nong kati ahi. A program ahin, na chu kichenna chu, kichenna theng itiu ahi. Nala program nong chu theng ahi le kadei chi ahi ne. Ipi chu ite jongle, hilang chu hichan chu hin ngang kati. Mounu hi langkhat a haoneo toh akihet guh seh a hiche program hi ahin gon hi ponte ti katahsan in ama. Ama kigel lhahna hi. Insunga jong hung lut ding kating, anu apa jong kei nu kei pa ka kipai a, chujongle anaote, ute jouse jong chu, kei a tabang banga ka gel a, inchen louchen ka sem ding ahi ti, kigel lhahna toh hung hinte ti hi ka tahsan ahi. Cha akinei, cha jouse jong hi lunggel kibang pon. Kum sot tah kikihou ahi vangin, ei lunggel hethem lou, ahilouleh ahethem lou kana tama tam ahi. Achu jinei khat dinga vang chu kigel lhahna, adih dan thenga jinei ho kigel lhahna sangtah hung ding ka tahsan jeh chun, atum le ama jong pachatna ka pen, chujongle ahin sol thei ka insung mite chunga jong kipa thu ka sei e. Ka nu hi adang dang sei pong kate, ka nu hi, Haoneo nu hi, mi lungchang le hi. Kum khat chu hui ahat in, ahile, in le lou jong hi khosunga hin chenlut ti lai hi jeh chun, asem se hem hung in, amaho in jong chu langma chu aho lha ahi, pasal kal lou hi, ama kal tua langma chu ahi. Hichan nia chu lungchang nei ahi jeh chun, langkhat a apha sei ni jong tamtah um ni, ase sei ni jong tamtah um ni. Hijongle, pachat aumna khat chu, achate, Manglal jong dan thenga jinei, tun Haoneo ahi. Numei ho chu chom pai doh tau. Aban bana hung kitol le ka tahsan. Hitabang numei lungchang nei khat in, inchen ahin sem a, cha le nao ahin khou kha dia chu, tuni mi jat hi kikhop a, athilpha bol u hi, i kipa khom u ahi ti chu, chomcha tua sei hen lang, kisei sei hen lang hile, hatlo hatlo kisei doh mai thei. Ipi jong le chan chu hin chan kating, keiho haosa hin jong, ka haosa chan khompi ho chu chilang hung uvin lang, thilpeh hin nei u kating, chujou teng le, insung in jong neocha thilgon kanei uvin, chuchu kanun hin choi in tin, kaloinu hi eihon a pansah uva ahile, hung thei lam hung thei lou ham, kahe poi. Keiho insung tin chu kanun hin suhul hih in tin, hung thei thei hung bou haosa. Vangin, Khonei Hospital a kona kipa thu tahen lang, hintah le kipa thu pi ho jong le chan chu hin tin. Tuin khosung jut dot ho phat hung jing uvin, amaho hin chu phat tah in pi uvin ti, amaho phat jing uvin. Tuin khosung jut dot ho phat ma ti ko ve. Bul khat kasei peh nom uvin, lamkai ho jong hung in tin, hile ngai, kathusei ban lai jing. Na serious thei behseh un. Muinu tin na. Tuni, jinei pa, upa ti dia ham bol ti dan confuse in. Ani chu verbal a chu upa ta na. Akipa mama jing da ta kan dan ane ne jing. Hitabang hi ngai. Kichenna, alopi sah khat hi jin. Kahin kipapi uvin, Amoneo hi, ken jong hoitah in achan thei kahe thou in. Student body lamkai jong, Bangalore a jong ana pang in, TSC a jong. Chule, khosung khanglai a hin, chairman, akah le secretary, hitia chu, kilhang chan a pang in, hi gel a le, in hom in, ani dia khanglai ding a gel a le, in um tah khat ahi. Pamai kasa, ahile, COVID jinei nalai, jinei iti nai. Hijongle, Pathen in lolhing tah jang program teu nahin neisah chunga, nang jal a Pathen kathangvah e. Chule, aman abol kit na khat hi, ahile, imu jong kamu kha lou banga kikoi vang ahi. Status tah a jong tah lou kha lou social media. Hitabanga privacy maintain mi khat ahi, dang kasa. Jongle tuni, mipi mu thei in, houbung meeting te mu thei dingin, ahin pungdoh hi, ama chunga kipa thu beh in sei uvin, chan chu, tabang a kan sei tin, Youth Club Executive chan, lungset tah in hung len lang, eiho chu, kipapi kasa, kipapi chu keiho pa te. Hibangin, Youth Club kai mangin, tohkhompi pa, kilom tah in bol asempi uvin, amaho chunga tuni kipa thu beh kapoh kit in, tuin, tuga, pai jing tiuvin, tunia, kin loupi tah in bol insung mite ho jal hi jeh in, amaho phat ahin pe ahitan, amaho kin nei jeh uvin chun, amaho hi, phat asah lama le phun poi tiuvin, amaho hi, alup chan chan sei ding le, anup bol ding phat kahin pe ding ahi. Tuin insung mite ho, phat bol dingin, phat bol dingin phat hin lan tin, chutin le, tunin le hin lan tin, exercise tin le, opa ma le la te, tuin insung mite ho phat bol ding kou ve. Taona asang. Ka taona tampen chu. Ka chate hi ka leng pen. Kei nu hi kana taona. Chule, mo dang a ka ti chu, kana sei. Tuni chan pa ka chate. Kei nu ka jui teitei na ding ahi. Hi tam kana sei. Keini nupa hi, keiho kichenna chu, hita hi kichenna, ichan chan pa kana kichen. Hichu chate ho sese, pasal in kalung chu. Hichun, Sinilam insung mite, kei insung mite, taona Pathen sa hi, tabang program ni. Chule, tunia insung mi ahung kalson jouse chunga, hichu keiho insung hi, neilal tah le te kahi chu, nolhin sat toh, ana bang lou kahi. Hichun kachate ho hi, kasei tam pen chu, mi chunga vaihom thei le, mi chunga, houbung sunga vaihom thei le, kana tao tam pen. Kahanmo le vangin, houbung sunga sot tah lamkai. Ahivang mi banga thusei thei nasa thei kahipoi. Hijongle Pathen in houbung mi ho le, mi ho in deisah le chun tamtah pi kana pang. Tulang vangin, kana lung ko sa tapon. Ajo le ni mi chong sa na lai ni. Hichun Pathen in taona sei. Tabang phat pha, phat pha in, aman. Pathen in damna eipeh uva, Mandela houbung ho jouse le executive sunga cheng ho, Pathen in itaonau le imitlhibonna ho tuni hin Pathen in ahittah uvin eimusah uvin amun tah hin thei uvin, hiche ipipa Pa Pathen chu masatah in thangvah in hen lang. Tuni sun phat hin kagel in ahile, kami ni le hin, imacha kasei thei poi, Haomiao hi, hiche khosung kahin sot nau, hiche khosung kisem til a hi ana cheng kahi u. Kachen til u hin atammo lheh jeng in. Dammo tah chun Lamka lam kahin jon in, oxygen athopi uvin, mi genthei te kihi jeh chun dammo jing jing in aum in ahile. A u te chang thum hi kadalha jin, apan in Pathen suma lo. Janin oxygen po ding jong kanei tapon, Pathen henga chun katao tan. Kidang tah in Motbung a eini ngalse kalam un. Nanao khulam tang tin, sister kanao hai thei louvin aum in sum la kanei pon. Kei jong kadammo kit in kati ahin. Glucose kahin lah peh in ama jong kahin hai in. Ol ol in hai doh kahin. Hiche lai nikho a chu kagel a, tu tabang dinmun ding hin kagel pon. Pathen henga hin katao, ama hi ka-ot chunga hin kakoi in. Pakai, nei jong kalal sing, thil a mun pung in nei koi in. Namin loupi nei koi, kasei doh theina dingin nangin ama hi. Nakhut hin lhang kit in lang, dam theina hin pen ti sun, lungin katao tan. Chun, u le nao ding jong hoi masa kinei pon. Mi neilou hi jeh chun, sum le pai jong kinei jou pon. Doctor a um in, bu ahom jeh a, hiche bu jong chu kakilah thei jeh lou, kachai lou chu. Chua chu kala khom jin, kana jin. Ama chu la dam thei ding ti le pon. Tongda Pathen in, taona sangin, dammo tah le genthei taona, hiche makhai a kanei jou pon. Eipe ding u le nao jong hin kinei jou pon. Chulai tah chun, hiche khosunga cheng jang kamin, Bodem jang, cheng ni nu ve, ni sen ni nu kipa na chu thei pon. Genthei na soh dan chu. Tuni chan geiya Pathen in damna pe a. Insung mite ho jouse kipana. Chuteng le houbung mitheng te ho jouse le houbung khosunga u le nao te ho, ibonchauva ikipa theina hi nangho taona jal ahin, Pathen in ichung uva natoh ahi. Keiho kei hi phan pon, nangho jouse jal a jong hi hom thei phai jong hi ti ka sei doh nom in. Tuni hin hao neo jong. Ningkum chun apa hi dammo lheh jeng, tou jong atou tapon. Hao neo kei hin ji nei hen lang, imo hi kimu hen lang, kithi le kanom le. Chun kei jong kalungdong in. Apa chu kihol le, kei jong hao neo ni khat na neo. Ji nei nei ti pa, apa hin mo amu nom in. Ahinkho hi akibol poi, ima la kasei nom pon. Ji nei in lang na ji neo chu le, mu le na pa hi kipa inte kati. Ama jong asei ngam poi. Nunga ahi a ding jong kagingcha pon, vei thum ahung he nu ati, anung che kit jin mong ko la kam. Kati hung kit ni ko ni ko na nu ati kit, imacha sei ngam pon, vei thum na chu. Ken jong kapa, lungkho ka kana hi, ji nei jong chu kakigel lha hi. Dan thima nei ding kanom e tin, kei jong kakipah in, apa jong kakipah in. Apa chun aji mel amu lou ding chu kei jong kalainat in, apa jong kalainat in. Tuhin, aman bu hen lang aman ngaito jongle. Kamou ding nu le pa hon gel them na eipeh uva, tunia kamou nu eipeh uva, ibonchauva ikipa soh jal uvin, hiche uva jouse jal uvin, masapen tah in Pathen koma kipa thu kasei ahi. Ken thei a soh tamtah ho kavel jing ahile. Kipana mitlhi lou hilou ve tuni hi. Tuni hin, lalam jong kamit tah in kamu hon tan, apa jong dammo jongle tuni hin amu mu thei ding ahile. Kei jong kalung alhai in nangho jouse hung kipa ding katahsan ahi. Hichun tuni hin, imacha bol thei ding kanei pouvin, Pathen in phat pha eipeh uva damna eipeh jal uva kipa thu kasei le. Phat chomcha kaman na, mi ni na kasei hi, kabol pi nei ngai man na, kaphat man na, kathusei nang chan chu tante, kakipah e. Thusei themlou ahi poi. Tuni hi apatna jong hi kei a dingin bolkhel, tohkhel tamtah jong um intin, kabolkhel lou, kaseikhel lou um lou. Akipah behseh a, bolkhel lou, seikhel lou hi, ahi, tia in gel ding hi tin, tunin, sopi u le nao, nai a um henlang, gamla a um jongle, keiho ngailutna jal a, kin le dong tamtah um jongle, hitabang, kin a nei lhahpi jeh uvin, naboncha chung uva, kipa thu kasei in, kajana salam kahin bol e. Kanu le kapa hi Pathen in phatthei boh in insunga hitabang, chate la hitabang thil loupi hin bol thei aum hi keiho dingin, adeh in kanu le kapa dingin, kipana ahin, amani hampha in, tengle keiho a u anao, a insung mi dingin jong hamphatna ahi ti hi kaga seidoh nom in. Tengle, sao hin seipong kating, chomlam lama kahin sei in, kanao hin ji anei ding hin kanun ahin sei tan, ama hin asei ngam be pon, ka u te ho, ahilou le nao te ho hi, ol ol in ahin sei sei na. Chun ol ol in ahin sei le, kei jong, akigel lhah chu ahin, ahivangin kei chu kalungthim a hin, neilou genthei kihi jeh chun hahsatna tamtah hi, akigel in, ima vang kaseidoh poi hijongle, Pathen mina kicheng ding, Pathen jal a, Pathen mina thil kibol ahi jeh chun, kilosam ponte ti hi, kalungthim a kagel in, hijeh chun Pathen in, u le nao, neilou genthei kihi jongle u le nao, insung mi hen lang, tengle houbung hen, houbung sung hen lang, khanglai hen lang, ijakai hin Pathen in, lungthim a na ahin tong in, toh, thamuan, amun amol, keiho melphouna ding jouse hi, houbung langa hen lang, mipa panna thei hen lang, ijakai panna thei thei ahin, thil le lo a, ahung pang uvin, tengle, khanglai te ho jong decoration hoitah a eibol uvin, keiho bol ding hile, hitabang lungthim jong hi kinei lou hin, hitabang kilom tah a eibol uvin, houbung sung hen lang, khanglai sung hen lang, hijongle, kipa thu, seilou lou, kahin sei in, kipa thu tailou adang jong hi sei ding kanei poi na, keiho hin, ahung khom uva jouse jong kasei bangin, gamla tahtah kona sunpi sa noiya nahung uva, lutah a hiche kin nahung lhah u hi, keiho kakipah mong mong uve ti hi kaga seidoh nom in, tengle kanao hi chomcha kahin sei nom in ama hi, ipi ham, apha in, kanao hi jeh a kasei phat jong ahipoi, kasei jouse hi dakha lou. Bol in kati ti ho hi, abol lou kahe be poi, thil neocha cha abol ding jongle, upa hina, hina jal a, neocha cha abol lou jong hi, eidam cheh cheh jin chu hi, tia dinga, kithangvah ding tah khat ahi, ama chunga jong kipah in, hitabang, thil adon lou hi, insung a choi hal in, sung hana, tengle ama hi in, alam in, amani chunga jong, kakipah in, Pathen kathangvah e. Tengle achaina dingin Bible chang khat hin sim in katin. Injo in jong, pastor pa in jong, abul langa chun ahin sei tan na. Chua hin, kichenna hi jeh chun mopui golvah, John bung 2 chang 9 na chun, chuin golvah, vaihompa chun, twisih lengpi twi kisosah chu atet khan, Tet kha phat chun hoiya kon ahi ahepoi, achaho athal a pang ho vang chun ahe nauve. Chuin golvah vaihompa chun mouchang chu akouvin ajah a, mitin in lengpi twi achih adundoh masa a, ama masa angaiyin, chule min adon khop ding le adon jep ape jin. Nangman tuhin lengpi twi chih nakoi alai e, ati. Chang 11 chun sim kating. Jesun hiche melchihna kidang chu Galilee gam a Kana kho a ahin bol tah ahi ti ahi. Chulai a kanaote ding khom a kasei doh nom chu ahile, Pathen in, tunia hi, hijat mipi a lang in koi, Pathen phattheina jal a in kailut u ahin, achu, tun, jinga pat a hi hung umkhom ding ihi tauvin, hijeh a chu, gentheina hahsatna tamtah, maban a hin um ding ahin, abul langa hin, jinei ti, hi, nalai ho hi atamjo hi kingailu jong um in tin, ibol jouse chu thanopna um nante, hijongle, phat hung che che henlang hile, genthei hahsatna ho hi ahung um teng le, hung dau jep jep ding maithei tin na. Hijongle, Pathen a pat a ahile, hiche lai a, imu bang uva chu ihinkho hi achaina chan dia chu hoi beh ding ahi ti hi kaga mu in, achaina langa chun hitabang kin, mopui golvah hi thil kidang um bangin ka insung uva hin, kei le amani chunga hin ahinkho a Pathen in thil kidang tamtah, het khah lou, le bol khah lou tamtah abol ding jong ding hi ka tahsan in, hiti chu kaga seidoh nom in kakipah uve, chan chu hin tin, kipana jal a isei khel um le kingaidam un tin, tuin hichan chu hin tin, thilpeh neocha cha kanei nom in, tun le kei mipi in hin tin, thilpeh ho chu choi hin tin, hin tin. Ahoi apha kibol jou lou hin, hijongle, ahung kipe diu hi, kipah tah a hin sanpeh diuvin, kahin tin. Avel pa Pakai jong. Kan kisa in, tuni tua program ichai lai insung mi phalam karon in, tuni tua hin insung mite in program a min tu ho, kipa thu kasei nom in, amasa in, tunia kin ding in manpiu, Pastor pa, khat hung ding le, pa hung ding. Tin le, houbung ho in, thil ijakai kicha lou hel in, ka koimo dungjui in, issue la kichun kipana jal in, tin le, thil neo khat kape nom uvin, houbung a la, houbung a chairman pa, houbung lamkai khat hung ana, hung san tu ka kipa um te. Tin le, Women Society langa thilpeh neocha kanei nom uvin, insung mite a Women Society langa lamkai ho, ken pi u pa te. BYF te, YMM te, BYF te lamkai ho khat. Hung hen lang, kipa thilpeh neocha jong lang sa pi le, kipa um te. Abana dingin, ME Board Chairman pa, ME langa khat. ME langa. Chuteng le, Khotol Haosapu, Pu Nemminthang. Achaina dingin, apupa, amin lo, apupa, Apu Hengin, Hinglo min lo pa, ama jong an lang, pon khat, kahin silpeh nom uvin. Apu Hengin. Ama jong atalou dan ahi na, jong le. Chule, insunga mi upa, Pa Paomang, alanga hung le kipa mi ti. Ahung lou ahile, ana thei. Tua nu hi, amu mai a upa, amaho chungchang a pa loi mai. Insung langa kona neokhat, kipa thilpeh, thilpha kahin bolnau chu, hichan chu hihen lang bol dinga lom kabol kha lou le, kabol ding la lou, aum a le, Pakai min in kingaidam u hite. Kipa insung mite a kona, houlim nei tahen lang, chuteng tahle, kipa thilpeh jong bolnau chan chu hin tin, Pu in achaina lang ahitai. Pung 2 a en nei ding kiti ahin, kimasang a program kichai thei ding aumin. Tua hi kipa thuseina insung bepa nei a le phat chaina hi ding ahitai. Chai ding le, phat thum phat le kong taona, pa pa pen nei a le. En min ta, min na, min lo le, ipi lo, ipi ta, min lo, min lo. En hol min ta, ha? Min ta. Min ta sai ke na. Min lo le, ko ba ta. Mo le, ko ta ni ya na. Kipa pe program a pi ti sangin, bang kin min na. Tuma sa pen no ko na, a bang kin ke ke ke. Kipa me. Hei piang le tuin. Nungah ni chongin Pathen phat sei la hei sa pi min phat lai na. Asa sai ting le. Si ke le. Hei dang, hei dang. Phat thum ka hei mi ko e. Phat thum o hin be ka ting mo ki sei ting le. Hin. Nungah ni la sa pi min bin. Asa sai ting le. Ko khai phan na le, ta sai na ni chai le ta. Hin tin. Tuin, tong tu phat sa ta pu hin tin na. Tuin, dia me nga din ko pu dia phat sa na bin tin. Hei sai sai ting le, ke dia interview lin. Green na na ka, in ko classmate ho, in som pai ko. Ati chu kei kahung ding chu kilom mo, tong nasa mai thei ding jong le. Vangset um ti le ham kai ni chu adam ta lou te chu. Lian me nga, hou neo, apu dinga chu, atah pen kahi jeh in chun, pasal ho kapeh ahile, anom u lang ahan pen ahi in nangin han hin mangin tin, ei ngansei in jeh a chu kei kahung tin ahi. Sah le lhang jeh le vei a, agot te, tamtah nante, hijongle chenkhom mi, ama dinga, achenkhom te, agot te ho, hilai a cheng ho si. Kakihoulim, thil dang imacha bolpi thei um nei pouvin. Themkhat a hom tin, lem leo cha jong le toh uva, amani jong hina ding, abang khat na man ding, lem leo cha le bolpi uva, kalam ti hi. Kakihoulim ahile. Hitia hin chanu te ho, keiho jong kabol nom ahin, ati, achanu ding chu ahile. Mitin ahi behseh kei kit ta, achanu ding chu, um thei lou khat in chu ahung hi kit ahile ama ho chu ahah kit in. Hitia chun, Nu Nemneikim le Nu Haikim jong hin ahipoi, kei jong ho la a, hung jao jong kating, kaseipeh la a chun, keini jong hung jao kha kating, tu tha hoi ni ati phat in apoi, kati in te chun, tunia, keiho sese a min hin sim la kating, kei le anu sopi teni, keiho la hung jao teni hung sim kating. Phat sot jongle, apu te ho jouse, ahung ho jouse, lama hung hin ho, min lang thei te jong in, kin kin jong khat te, kasei in tin, tiang tiang a, apu te, Pu Ngamsei le insung mite, tin, tin le Pu Thangminhao le insung mite, Pu Haoniam le insung mite, Pu Letcha le insung mite, Pu Mangthinpen le insung mite, tin le anu sopi teni, tin, tin chanu la a, Nu Nemneikim toh, Nu Haikim hicheng in. Thil kan ti diu ahin, thil lentah kabolpi nom ve jongle kabolpi diu ahin, bel khat kan ti diu ahin, ti sehon. Ju pe mo, va pe mo, ti tabang a, amang thei lou ding amani jong, apu te ho le anu te, mina ana kichen kona, tahsa na ka ba bang khat ni malsomna adon thei dingin, kathilpi ho hi amani jong kathil kati u intin. Tuin apu te ho sese, tu amu ho sese, apu te ho na pon cha ding. Thil chu hin choi uvin ahung uvin lang, thil chu pe uvin kum nong apu te lau thil chu chu, ho pa hung hi te hi te. Tun hung ho. Kipa umin, tuni nikho a, kaloipa, kagolpa, Haomiao hinkho in, hitabang kin loupi tah ahin gonna a, hung kalsong mipi ho jouse le, ho lamkai ho jouse, kajanau salam kahin bol uve. Tuni program hi lou mong mong in, program jong hi vetna hile, aum lai hile, dimset dingin, alolhing tah in, akihe in, chule, tuni program, hitabang program hin gon chunga hin, aloi gol te hon jong, kana chepiu le kana bol ngei u khat hi aumin. Thi ni man ni hen lang, kipa ni hijongle, alet neo chu chu ahi, chepi khat, thilpi neocha cha, kipa thilpi kana bol jing khat umin, hiche chu kahin bol diu hin tin phat jong hin mangsa pouvin kati kalou va chu, nang ba le hin leo chun phan tin. Bel khat toh, memento khat kahin pe diu hin tin, hiche chu kahin pe doh u le, lim kikap in kating hiche chu keiho phat, asei neo hi ding hin tin. Kaloipa Ginkho hi, achanchin hi kisei jongle hesoh kei u hi. Ahinla keiho hin kadet ma toh khat chu tuni nikho a, jinei thei a um pa hi kadet ma u hi. Ajeh chu mani jachat se hi. Numei thu sei jongle mi um thim thei lou na. Kihe jing nu jing mun chu ma vet jing hi ne la tuni nikho a jinei thei a um pa hi. Kakipa pi di sa me te pa hi ka ko. Ken sei u hi hen na. Chule belsa hi. Pathen in phatthei hin boh in tin, a insung a chanau toh, mi bel a na jah diu a, kahin bol ahi. Hiche memento hi, hoi lo ding, sim lo ding, sim lo ding le, thilpeh kahin nei le, lim ka kikah, ka kihou phat cheh le hita. Sim lo nai nei sim kate. Thipum khat nan khang tai. Sian kul ngai ni um ta. Tapa Dinkhohao, Haoneo Haokip. Kum sot khu a natoh le sian a koi dinga najing ol lanu Chinneilam, Lallam Haokip toh thipthu khao a nasuh lhon tungso thei dinga, chungmang janggop nachan lhon kipapi nan, najilpi Golngai Cheng in hiche mangmo jemgop ding kahin jem uve. Chungmang Pathen in kum sot in khosah lhon hen. Dated Denmark Veng, date 20 April 2023, najilpi Golngai Cheng, Greenwood Academy, 2006 batch. Amen. Dinkho Green a classmate hon in kipa thilpeh le thopina nei tauvin. Nunga hi a thei lou ti tuna la ka soi te. Ha? Ma hi kihon nunga hi a ka thei lou hin. Ani la ka kidong chet ti mai mai. Nang ta ka he o. Tuna mo nui nui nge te. Kam la le nui nui nge te. Amen. Something is silent mode ito. Diba? Ano to yun? Mati ni chang ko tiba sure ko ha, ati sa sa kin din na. Asa chai ding le, insung tuan. Kipa tu sin, ina si chai ding le. Nikel ko ko henin taona mana le, en ko lai su pe ta kin, en ko mo jong tu le bia na su tu pin lang, a kisei sei ding le, ne kai ding ta le, ka bia ta kin sin. Min kila ding ati ven, sumi te deisa hin. Ahung gam kun an mo ke ho, ke ho na. Kila ma sa bi vin lang. Ke ho ni ma sa vin lang chi nei ni na. Mo te ho in, mo nu te ho in kila vin lang. A kichai lang tin le la ya, insung mi te ho kila sumi te sa bi vin lang. Chu te ho ki to ni na. Ni ki chu to lo di ho. Kitin tu ile di le, ma ki chong ki ma ki ma sa ki ni ko ta ni ki ko sa ni. Ebenezer, tuchan eipui Pathen ahi ti la chang e. Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh peh tahen. Pathen in damna phat pha eipeuvin, program te ho chai thei dinga, achaina lam ho tia Pathen in huisi ho, kona eipe tauva, chaina lam tia eipe jal un masan, Pa Pathen thangvah in man lang. Tua hi program chaina lam ahi tah lhon in keima in kipa thu neo khat kahin sei nom in. Tuni khoa sei sao diu kahi. Hotel chungchang a hin, hotel jinei ding thu hi chungchang hin ama in dan ding, Pathen min loupina hin bol ho ta lhon in, keiho in jong kagel uva le, langkhat na hahsatna hi tampi um in jongle, Pathen in mi hausa ho, tengle aneitu ho chan dinga abol hi nang le hitabang hi, ama in jong lou ding kagel in. Hijongle Pathen in amin loupi ahin phondoh nom tengle, ahin manchah a tengle aloupina chu. Amani chunga kamu in, amani chunga kipa thu kasei in ahi. Tengle tuni khoa amani ngailu a hung kalsong ho, mipi, houbung lam lang hihen lang, tengle jin le bei hihen lang, koi hijongle, hung kalsong ho jouse, abonchauvin, avelin, Pakai min in chunga kipa thu kahin sei in. Tengle chi, Houneo le Lalam chenna ding chungchang houbung te ho toh kihouna ana kinei in, houbung koma property hihen lang kili a kai jongle, ana kichom in, houbung te ichan lou hela kangaichat jouse u hi ijat in houbung te chunga sa in kipa thu kahin sei in, tengle khanglai te ho jong ana kitem in, abuina chan a nangho nahung koi diu ahi tin, ana kitepna toh lhon in, tuni chan pha in khanglai te ho, nangho te ho jong, toh le khan hihen lang, decoration hihen lang, tengle toh le khan ijakai amaho in eilamkai uvin, keiho insung mite, nabah khat in eilha uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei uvin, insung mi thakhel in, tengle tuni kho hin anpung kisem in, program hi kum ni dinga ana kisem hijongle, lama ana kichai ta uvin, ama ma ana kichai ta uvin, jouse bonchauva kamei louva nasei lou, neo le Lalam ngailu a hung jouse hi nabonchauva, tui a tam tui hijongle, hoipa sena naneo a nading lou ding ahi ti hi, insung mite a kona kahin tepna ahi. Tengle bolkhel khat kanei uvin. Tuni khoa program a eisuchoh u le eisuthoh u, chanu Dingneichong, ama hi kipa thu neo khat kape nom uvin, ama jong kihouna nanga chi lhomcha hi, ama chapa na chu jong kipa thu kape nom uve. finance. Amen. Program tunia hi EM Veng a hi akilom le kilhadoh hi numei 10, 10 a kilhadoh. Pasal lai, pasal momo lai kibong hi ho, kibong hi mi 10 ahi. Tuchan dia hi. Kan hi, kan ngai uvin, numei 10 a kilhai in, pasal 10 a kihom in. Tunia la ko lo tin. Tunia pi jong le, taona mong dingin, ticket po po tivin. Ma taona kan chai kitol ko tivin. Ticket ho chu ba chan kila uvin. Kila ho hi, kibui kitol ni, ka ho kisa na tin na. Tunia ticket po ka mang ma ho ni kisa. Lamkai pu, taona mang dai ko hi, ken pat chom khat la nom e. Ina ngai ke na. Kong neo chunga hin, kipa thilpeh ko ni, ka kipapi. Ahinla, insung nei ko, asa ki insung nei ko, kipa. Siang le, chomcha kahoulim nom in, ajoua chong chu, loi te ho le ngan siu le kaning nom in tin ta kipa na nom in, hijongle, na pun pha ei pi kana ki hom chance kakila ngai in. Ti chu, na ta kan sei ding te. Hou neo hi kakipapi, keiho le kipapi soh kei uva, sum le pai tampi pi, gari tao tampi pi sem uva, koina tampi pi lung da da uva, minu mipa, chom chom a, sang sang sem uva, hu hi, ngai soh kei ding ti chu imu ta. Tuin Hou neo chunga hin, ken jong, ama chunga kakipana hi, Hou neo hi, nga le, min le hi le. U Dongthang le, U Ninglam le, Pathen dan a le kicheng in, abana, Manglal teni hi, abana, ama hi kit in, ti hin Pathen ngaisahna le, Pathen malsomna insung uva hin, ban ngaisahna hung le kipa um in ahi. Chuban le, Hou neo hi mipa, mi ma le se le hin, tunin jong, Honda ho, midang ta ho jong sei in. Ane a huk ta poi, mi jeng tai ti. Ama hi, mi ma le hin. A smiling face ni ni. Kei hin, Pa Dongthang in, nungah mel hoi jong le hoi, koi pu ni hin, na pu te dong so ka na kilo e ti ti dan ba. A pu hi ka ba dai le pu hi kilo hoi jong ka nu dong. Ka hei se la hin ko mangin. Ka hi, ka gel gel lai le. Ko ha phamang minister hi lai a, ko ma chi yo se dong hai se la ha hoi ti hi, a pu te kilo hoi jong ka pu. Ka hi. Computer a chi yo se yo. Mel hei se la he u, he pa, ipi ham na ngai cha, tabang koi jong le. Welcome hoi ta bol a, hei se la ha. Koima chan wan mo lo. Tai kipa se la, Jackie Chan ta ngai kipa se la, ko kan. Jackie Chan ko ken, film ka vat teng le, ka loi nu ko ma. Ka koma, ka golpa hi. Mi toh kidel jong le, kipa pa jin. Che ha jong ke, ka kipa. Hou le, hou le, koma, ka le se le hi jin. Kipa ma. Hou no, jin le, ko ko boy. He pa, pa la na lai. He pa, ko putra jin ni khat hi ka na chi. Tua la lam hi, ni hi na. Ka le, ko ni, ki me le pa ni, ai. CCTV camera ti na, tua ka sa. Ama ni ma le, ko ki ka la, ka la. Tia ni le ki sia ni. Ta, ta ka ni ka ni sia ni. La, hou le chu, ku chong do che din. La ni ko le, che ba ni, len ta le. Sa te ko ma. Hou le, hou ma ni tang ko, ani ko, ka la cha le ko, ka ni. Chom ta chom in. Kuki toh thu kijaina hi, tara le le ta. Hena ki, Messiah la chu kei kana thim mu ahi. Tunia hi lo ahi. Hena ta tu thang chu. Thang le hi, mi ngai ta, jang kai ta bola. Tu ta bang hi, bang mi hi. Pi le jing le, ma ka pe yo ku. Yo le, tama jing le, yo le, yo le, kin tu man pa le, te kin tu, ko na te te. Kin nga mi pai ko do hi. Chuteng le, tulai hi, mi ve lai le, ke jong hi koi ma tu ve se. Ani te toh kichen ding hi mi sei ai le. Khat jong, khat jong, ana thi lu man dan ka mu. Mi te ki jong kiti hi um ve se. Ama hi, apu te jong dan a ka mu ji hi. Apa ni ke kiti hi, ka kinep na khat ke ko lu le. Chuban le, konda pai, ka taona mong dai pa te se. Ka lunga hi, kong meng khat an, ka sei ka mu. Khulang area ka chen lai u chun, keiho ne ka kon lai in, hao ne, keiho, ana dam lai in, te se pion se thing ko na pa win, kiti chun, in ko kan mong ko mong in tua, hao ne pa u dam thang ho, u len ne ho, u hai lu ho hi, amaho, nu ang ko lai ta hin, e cha ho ka la ne la ne, ka ma ta ka ho ni. Hichun, tuni hin, Honda pai, ahin, ahin ti thim jong le, ngai ti man lang. Kei jong, cho ka da ngai lai, ti pi di jang la ka ni. Taona ka man masang hin, u len le hin, u ni ti no e hin, u dong thang e hin, a nau te ho, ka ngai hin ki ka khom ni te. Ka cha te ho, um lo, um vin lang. Kei jong te ho, ka cha te ho, um vin lang. Veli ki kap ti jo pha le kin taona man ka hin ko he, ka lunggel hi nung nung tan ti ti ka he, ka gel ti a chu pa kan thu ve. Hin ho, lim ki kap mu tin, ti to ho na la ki chan ko pu tin. Te le nem ha. Ang kino te, te kino ho. Ang ho ko te tu mai le khat. Ko ta ki chan ke te. Ka te mai le ko. Te la mai. Tung chanin, kipa lam din, ka koman ka tung hai ba se hi te. Chan pa ni ti ka kipa in. Mai ban ka tai le, Israel te ho jong, lungthim keh ka hel a, lungthim ni ta Pathen ngaisah ho, Pathen ngaisah ho, ti chu. Pathen le ka pa kum ki pu in, pau le jong, lungthim keh ka hel a, Pathen thu a, tu sa ta, ta, kum ki ta mana, Pathen thu a, ba, ja hi, ngaichatna nei ta, ta ho, Pathen in, ko la sum ni nen, ta na Pathen ko e, te sang le ka bul se ta, tu nia he ma, lungthim keh ka hel a. Ngaichatna nei tah Pathen thu sung a nang nahi Pathen a Pathen thu a jeh a chunga kipa thu kan sei. Tun na hong ti un lang kin tang a mang nge. Pakai lungset them ka Pathen u. Mangthai le themmo changa thu kina thu tipsa hi jong le. Lungsetna thu ti banga hung lungin. Ka manna hung thu le jong le ti sana ne hong ta pa. Thilpha bol vang hilou, chonphat vang hilou. Nei le gou a, kipe jou vang hilou va. Lungsetna tahsan vang hung hin naneipi jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Pakai lungset in, nangma Emmanuel, kakingaina kabulpi u, kalung le kapho va, kong Israel, Israel Jacob Pathen nahi. Tunin jong, kachapa Haoneo in lungthim keh hel a, nu le pa in adeisah le ho, o tah lung agel a, achingai tah damsot kichen khompi toh, kichen thei dinga toh bou ahin sem ho. Midang anu apa la ahet ma, midang la ahet ma, atoh bang la sem ho hi tuni ahi. Pilhing tah a, climate season jat chom chom, weather hoilou jat chom chom, kol dai a kona eisim a pha ding ham ta lungkim a ka um a. Taona kana man ho. Nei sanpeh uva Pakai tuni hi. Kol dai a kona, tuna ko ta lungkim a kona, kisuna pha na ima chan ve la ka kilu chai thei a lungsetna nei chan jeh in, kipan min loupi kathangvah u ahi. Pakai, nangma lungsetna vangin kachapa Haoneo jong hi, o, tunia hi Sanakham hinkho hung kichai ahitai. Nang keiho, tunia kimangcha jousen, katohkhel kabolkhel ho, lungset in ngaidam un, Pakai mihem kahi. Pakai lungset in, nangman insung mite ho jong phattheina naboh in. Ahin, min jal a kichenna teng mi tah hin jui uva, lungsetna nachanna, Christa nahaosatna, kijumso dinga kigel teng jongle nangma nahepina, nakhotohna chu ima nahinpi tou peh a, ima kit in. Pakai hepina ding nangma in, insung mite ho in angaichat u, gamsat lai hin, sum le loi le nakona dammo theina, achom chom um inte, Pakai, sabu han kile kha kona jong gal kila thina thei in ko kanei u ahi. Hiche jouse la kon nei hoi doh in tin nakoma katao u ahi. Katoh kapoh jouse nangma loupina hihen. Bolkhel, suhkhel, lungset in ngaidam un tin, kabonchauva dingin, kabonchauva thalheng in, hui, Pakai Jesu min in, amen, thangvah in. Amen. Sangthing chunga vangkhote nupan, agompa Pathen achuiya ni. Thilsem jouse thusim asem e. Tunia thusim thah khat kipan ding. Sangthing chunga vakhote nupan, agompa Pathen achoiya ni. Thilsem jouse thusim asem e. Tunia thusim thah khat kipan ding. Khaltui lhanei bang kingai lhon lang, sihtui bangin lungkham dildel lhon. Eden a kichenna semdohpa Pakai, Pathen in tunin nakom hon hen. Singsung thusim aumsa khel lam, thusim nei jatam atpi sem ding. Huipi nungin suleng jou lou ding. Khumlhan sao nem dam noiya hamjang pha. Pathen gopsa aman hin sante, nei le gouvin cha le naovin sante. Lhangsung gamsung nupa vet jui thei ta, china thepna hin san vo chung Pathen. Khaltui lhanei bang kingai lhon in